Madam, misie, bonswar. Zordi se lazourne internasional lalang kreol morisien. Anou get bann tit ki pe dominn laktialite. Senn indienn NMF News finn revinn lor karyer de bann sef d'Eta e finn koz lor zot lien damitie avek Premie Minis indien Shri Narendra Modi, parmi bann Premie Minis ek bann prezidan figir osi sef gouvernman morisien Pravind Kumar Jugnauth. Lafrik dan lakooperasion Sid-Sid bizin enn model reisit dan plizier domenn, se bann propo minis tourism Kot Divwar, ki finn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis azordi. Finn ena enn rankont azordi avek bann akter de bann servis piblik ek prive pou trouv bann solision a bann problem sanzabri. E azordi, se le 28 oktob, nou selebre lazourne internasional lalang kreol. Lakademi Kreol Repiblik Moris, an kolaborasion avek MIA Creole Speaking Union ek Liniversite Moris, finn organiz enn rankont. Deor dan Litali, enn latak avek bann kouto finn fer enn mor ek kat blese parmi footballer Pablo Mar. Mersi, madam, misie, pou ou fidelite. Nou demar sa ledision avek bann dirizan mondial avek bann orizinn indien ki fer laktialite apre eleksion Premie Minis britanik Rishi Sunak. Senn indienn NMF News finn revinn lor karyer politik de sa bann sef d'Eta ek finn koz lor zot lien damitie avek Premie Minis indien Shri Narendra Modi. Parmi bann Premie Minis ek bann prezidan figir osi sef gouvernman morisien Pravind Kumar Jugnauth, ki so bann orizinn, seki NMF News site, zot osi komante dan sa reportaz la. NMF News note ki Premie Minis morisien li oriziner dan leta de Bihar dan Lind. Reportaz. Dan sa reportaz NMF News la, bann obzervater pe note ki Lind pa pe zis donn gratis bann vaksin kont COVID-19 a bann pei kamarad, me pe vinn osi pei orizinn bann sef d'Eta mondialman. Bann pei aziatik ou ankor Moris, otan bann leta akot bann dirizan zot lorizinn indienn. Hey, how are you? All well? Glad to you. Kont tout atant, Rishi Sunak finn vinn Premie Minis britanik. 42 an, Rishi Sunak, avek bann lorizinn indienn, pe dominn laktialite partou dan lemond, apre ki li finn gagn portfey Premie Minis. Mauritius के प्रधानमंत्री प्रविंद जगन्नाथ के बारे में। Reportaz la vinn osi lor bann orizinn Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth. NMF News sit sef gouvernman kouma enn lider dorizinn indienn, notaman leta Bihar. प्रधानमंत्री प्रविंद जगन्नाथ कुछ समय पहले अपने पिता की अस्थियों को गंगा में प्रवाहित करने के लिए वाराणसी भी आए थे। Sir Anerood Jugnauth finn site kouma enn de bann dirizan iranplasab Larepiblik Moris. Ek reportaz la vinn osi lor deplasman dan Varanasi, dan Lind, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti ale pou konplet bann ritiel apre dese Sir Anerood Jugnauth. Vizit Premie Minis dan Prayagraj finn osi aborde. Bann lien kamarad ant Premie Minis indien Shri Narendra Modi ek Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth finn site an exanp. NMF News finn osi revinn lor karyer politik Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun, egalman dorizinn indienn. Ek dan lalis bann dirizan mondial avek bann orizinn indien, ena osi Kamala Harris, vis-prezidant Lamerik, premie madam orizinn indienn dan zistwar Etazini pou okip sa pos la. Prezidan Seselwa, Wavel Ramkalawan, finn osi site dan sa reportaz la, so bann anset li oriziner Bihar. NMF News rapel ki se enn moman istorik pou Lind avek Rishi Sunak antan ki Premie Minis Rwayom Ini. Lafrik dan lakooperasion Sid-Sid bizin enn model reisit dan plizier domenn, kouma lekonomi nimerik, domenn touristik ek lindistri transformasion. Se bann propo minis tourism Lakot Divwar, Siandou Fofana, ki finn akonpagne avek enn delegasion, finn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth o koumansman lapremidi azordi dan batiman Trezor dan Port-Louis. Reportaz. Mutualiz bann zefor ant Larepiblik de Kot Divwar e Larepiblik de Moris e ranfors kooperasion o nivo bilateral e miltilateral, objektif de la rencontre entre le Premier ministre mauricien Pravind Kumar Jugnauth et le ministre du Tourisme de Côte d'Ivoire, Siandou Fofana, sa vandredi-la dan Port-Louis. Nous pensons que l'Afrique, dans la coopération Sud-Sud, doit être un modèle de réussite e dan bien de domenn, dan le domenn de lekonomi nimerik e dan le domenn touristik, kom dan le domenn de lindistri de transformasion. Nous avons abordé tous ces sujets et donc ce sont des sujets qui vont être approfondis par le secteur privé comme par l'État. À la fin de la rencontre, les deux personnalités finn esanz bann kado. Finn ena enn atelie travay NCIFA zordi dan Ebene Cyber Tower 1. Sa latelie la, li ti ena pou lobzektif reini bann akter de bann servis piblik ek prive pou trouv bann solision a bann problem de bann sanzabri. Enn de bann gran defi ki ti releve pandan sa rankont la, ti enn gran nonb SDF, zot ena bann adiksion ek lalkol ou ladrog. National Social Inclusion Foundation finn menn enn letid ki viz a relev bann problem ek trouv bann solision reabilitasion avek lasistans pou sa bann dimoun la. Reportaz. Gagn enn lozman, gagn enn asistans a bann bezwin fondamanto ek favoriz reabilitasion, otonomizasion bann sanzabri. National Social Inclusion Foundation finn reyinir bann otorite lokal ek bann ONG pou etabli enn plan daksion komin ek stabiliz bann sitiasion bann sanzabri. Sa demi-zourne de refleksion la, li fer swit a enn letid ke la NCIF inn fer an kolaborasion avek bann ONG pou idantifie ki bann koz ki amenn bann dimoun pou retrouv zot dan lari, ki bann solision nou kapav aporte dan limedia, dan le mwayin term e sur le long term. Enn parti ONG ki ti prezan akeyir bann sanzabri ek asistans pou travay lor zot reabilitasion. Nou fer bann ti support group pou kapav trouv enn fason pou ede osi sa bann dimoun la kapav trouv enn lakaz. Ek mo kapav fer enn bonn koordinasion avek tou bann seki existe pou nou kapav travay ansam pou trouv enn solision pou sa bann SDF la. Bien difisil, me le problem se ki mintnan zot preske invizib. Ki mo le dir invizib? Oparavan, enn SDF, li ti krasie, barbi, fasil ti rekonet li. Laplipar seki pou vini, seki ena enn problem adiksion, swa ladrog, swa lalkol. Alor, seki nou fer, nou admet zot dan nou sant, nou ena de sant dan Brown Sequard. Ler nou trete, nou telefonn fami, zot vini, nou fer bann sesion counselling, family counselling. Apre fami la, apre kat, sink sesion, ou trouve ki dir, be, bann pasian la kapav vinn res kot zot. Enn bann gran defi sa bann ONG la, se rezoud bann problem adiksion afin prosed a reabilitasion sertin bann dimoun sanzabri. Japanese International Cooperation Agency, JICA, akord 175 milion roupi a enn proze ki ena tre a la restorasion ekosistem marin Moris. Lanons finn fer par minis Lekonomi Ble ek bann resours marinn, Sudhir Maudhoo, pandan enn seremoni remiz lekipman dan biro minister dan Port Louis gramatin. Sa bann lekipman la, enn valer 1,6 milion roupi, li pou itilize pou bann letid, li ti itilize pou bann letid dan lazonn nofraz MV Wakashio. Bann exper zapone ti servi sa bann ekipman sofistike la pou fer bann resers dan nou lamer swit a nofraz Wakashio. Sa don lekipman la par JICA a Minister Lekonomi Ble e Resours Marinn, li viz pou ranfors bann kapasite nasional ek soutenir bann zefor minister ver enn lekonomi ble. This is a show of Se enn mark apresiasion ek amitie anver Moris, akoz toulede pei, bann nasion insiler. Nou partaz bann valer komin, nou ena enn sertin expertiz dan bann resours marinn ek ekonomi ble. Mo krwar ki Moris enn bann pei ki depann lor lekonomi ble ek nou panse ki sa bann resours la tre inportan a itilize pou Moris. Mauritius and make utilize. Enn kolaborasion ranforse ant JICA ek Minister Lekonomi Ble ek Resours Marinn atraver enn nouvo proze a oter 4 milion dolar, swa anviron 175 milion roupi, ki etale lor 5 an. Se de proze. Enn, se pou restorasion nou ekosistem marin ki konsern koray, mangrov, manglie, kouma nou dir, e osi bann seagrass, erbie ki dan lamer. E osi, ki manier pou amelior lavi de bann coastal, kouma nou dir, bann dimoun ki abit lor lakot, espesialman nou bann peser. Ki manier pou donn bann teknik, fer bann meyer lapes. Enn ofisie zapone pou osi zwenn lekip morisien pou asir mizannev sa proze la. Enn zoli kou de bann ofisie minister lapes, zot finn aret nef individi pandan lanwit yer dan Volmar. Bannla soupsone ki zot ti pe pratik lapes ilegal e zot ti ena avek zot plizier lekipman lapes, parmi enn fizi lasas soumarin ki finn osi sezi. Bann detay. Nef sispe finn arete yer swar dan Wolmar pou lapes ilegal dan lamer. Sa bann arestasion la finn fer apre bann inspeksion routinn depi bann ofisie Fisheries Protection Office. Pandan zot arestasion, bann sispe la ti ena an zot posesion bann ekipman lapes kouma enn fizi lasas soumarin, bann arpon ek bann ekipman plonzon, bann pwason ek bann tipti orit ti osi an zot posesion. Kan ou pe lapes sa bann ti pwason la, ou pe fini nou lamer ek so repepleman. Nou pe dir bann froder ki lotorite napa pe dormi. Bannla finn amenn sa bann sispe la dan stasion lapolis Flic en Flac pou fer lanket ek biento bannla pou pas lakour. Bann eleman sa departman minister lapes la pe kontign zot inspeksion atraver pei. Dan tit, nou ti pe dir li, zordi 28 oktob, se lazourne mondial lalang kreol ki selebre azordi. E a lokazion sa lazourne mondial lalang kreol, Lakademi Kreol Repiblik Moris, an kolaborasion avek MIE, Creole Speaking Union ek Liniversite Moris, finn organiz enn latelie travay ki ena kouma lobzektif promouvwar lalang kreol morisien. Pandan sa levennman la, profeser Arnaud Carpooran, prezidan Creole Speaking Union, finn koz lor lalang kreol morisien dan bann letablisman skoler. Bann detay. Langaz kreol finn kre kan finn melanz bann diferan lang ansam. Ena diferan tip kreol ki existe, parmi morisien, rodrige, renyone, seselwa, aitien ek lezot. Depi 1983, tou le lane, le 28 oktob, se lokazion selebre sa langaz la dan diferan pei ek pou tou bann kominote ki servi langaz kreol, ena plis ki 10 milion dimoun atraver lemond. Lang kreol, lang leker, tranpe dan lekler depi boner, fer kler kouma enn ganblo, fer blan planter, pou fann zanfler ek plan fouzer. Dan kad Lazourne Internasional Lang Kreol 2022, ti egalman lokazion rekonet ek selebre levolision langaz kreol dan sekter ledikasion atraver pei. Ti enn sikse, sa, lansegnman kreol morisien antan ki enn matier. Lane prosenn, li pou al dan School Certificate avek Liniversite Moris, ki nome par Leta kom awarding body, avek MES ek MIE, pe prepar curriculum, bann text, pe fer tou pou ki, apre School Certificate, li rant dan HSC, antan ki enn size a par antier. E enn fwa ki sa pou fer, labouk pou boukle, parski li deza dan liniversite ek MIE, pa zis dan Moris par rapor ek kreol morisien, me dan Rodrig osi, par rapor ek kreol rodrige. Kreol morisien, li enn patrimwann pou nou pei parski li rapel nou zistwar Moris ek, par exanp, batay bann esklav. Mauritius Revenue Authority pe kontigne lor so lanse modernizasion de so bann servis. MRA finn lans e-invoicing, enn servis faktirasion ki fer par elektronik pou bann komersan. Sa nouvo sistem, li fasilit partaz bann linformasion, faktir ant bann vander, MRA ek dimoun ki aste. Bann lantrepriz, zot bizin konekte zot elektronikman a sa sistem pou ki zot anrezistre asterla tou bann faktir. Sa sistem la li pou met an ev par faz, kouma pou trouve dan sa reportaz ki pe vini. E-invoicing se dernie servis elektronik par MRA. Li zener bann faktir elektronik pou bann tranzaksion kot bann komersan ek bann konpagni. Par konsekan, li permet pou partaz linformasion lor faktirasion ant enn vander, aster ek MRA. Nepli pou fer bann faktir an ekri, kouma nou pe dir, manuel. Bann antrepriz, zot pou zener zot bann faktir an nimerik, setadir zot pou servi enn sipor informatik tel ke enn POS oubien enn electronic cash register. Kan pe zener sa faktir la, bann detay pou et anvwaye an tan reel a la MRA ki pou fiskaliz sa resi la e pou anvway enn kod, enn nimero didantifikasion pou sa resi la o komersan, o POS, e sa nimero didantifikasion la, li pou et inprime lor resi ki pou donn konsomater an form de enn QR code. Bann konpagni pou bizin ena bann nouvo lekipman ek program ki pou konform a sa nouvo sistem la. Sa proze la, li donn osi boukou lavantaz, kouma ameliorasion tretman otomatize de bann faktir, akselerasion bann ranboursman TVA ek deklarasion TVA ki deza preranpli. Li osi ankouraz enn konformite fiskal volonter. Proze e-invoicing pou rant anviger par etap, li pou koumans dabor par bann gran konpagni, answit li pou pas a bann pli tipti. Sa sistem la pou rant anviger avan lafin sa lane fiskal la. A lokazion 50em laniverser de bann relasion diplomatik ant Moris ek Lasinn, China Film Weekend finn fer koumansman mwa novam. Li pou fer koumansman mwa novam pandan de zour. Bann Morisien pou kapav dekouvrir lakiltir sinwa atraver sa bann long metraz. Se enn kolaborasion ant lanbasad Larepiblik Popiler de Chine a Moris ek Mauritius Film Development Corporation, MFDC. Sa bann la finn donn bann detay lor sa festival fim la zordi dan Belle Rose. Reportaz. Siziem edision China Film Week pe koumanse semenn prosenn. O program, sink prozeksion bann fim. Pou ena bann fim ki pou montre bann ar marsio, bann animasion ek osi romans ek dram. Sa bann fim la pou an sinwa, me pou ena soutit an angle. Nous avons très bien travaillé ensemble. C'est un aspect typique dans la coopération entre nos deux côtés. Nous pouvons proposer à la partie mauricienne d'organiser un festival des films mauriciens en Chine pour permettre au public chinois de mieux connaître le pays aussi. Pou servi de plas diferan pou permet pli boukou Morisien get sa bann fim la, notaman Jinfei Smart City Eden Garden Cinema ek M-Ciné dan Trianon. Sa de fim la pou aksesib an antre lib pou piblik ek trwa long metraz pou lor invitasion. Nou invit lapopilasion pou al get bann fim de Lasinn, ki Lasinn inn tre evolie dan sinema. Sa bann prozeksion la pou koumanse vandredi le 4 novam ek li pou fini le 6 novam. Nou koz lamizik aster la, ena 20 an ki Abaim finn met an plas Ti Marmit. Abaim, se sa mouvman bann pasione ki travay pou bienet bann zanfan, ki permet zot partaz lamizik. Dan sant Abaim, yer swar, ti ena enn fet ki finn fer pou reviv sa bann bon moman la de sa lasosiasion. Bann detay. Ena 20 an de sela, piblik ti pe dekouver ek tann lalbom 16 ti morso nou lanfans, 50 lavwa, 50 zenn abitan rezidans Barkly. Enn albom ki mark boukou bann Morisien, bann gran kouma bann piti. Ki zot inn devini, mouvman Abaim inn reini zot a sa lokazion la. Enn apel finn lanse a bann artis an zeneral pou donn enn koudme Abaim. Nou anvi nouvo zenerasion aster la pran li. Nou anvi bann artis, ki li bann plastisien, mizisien, bann ilistrater, nou anvi zot pran Ti Marmit e zot rekree li. Tou bann lavwa ti inik e spesial. Gras a sa mouvman la, boukou bann zenn finn epanwir zot. Avek le group Abaim, mo'nn kontan, mo'nn vwayaze, mo ti enn zanfan timid. 20 an la inn pas siper vit, parski premie fwa mo ti vinn la, mo ti ena apepre 12 an. Sa fer 23 an depi mo dan Abaim, ek mo parkour dan Abaim, se ki mo'nn koumanse kouma enn zanfan Ti Marmit, ek aster la, mo enn ankadrer, mo ged bann zanfan. Isi dan Beau Bassin, Marouzin ek so labann finn kontribie ek kontign prezerv ek transmet eritaz mizikal ek artistik. Se koumsa ki zot finn noue bann lien. Montagn long, pli long, later rouzi rouz, mo gete li zoli, mo goute li fad. Ki ete sa? Zavoka. Ki ete sa? Zavoka. Nouvel deor, aster la nou al dan Litali, kot finn gagn latak avek bann kout kouto dan enn sant komersial dan Milan. Enn misie finn pwagnard mortelman enn lanplwaye ipermarse Carrefour. Kat lezot dimoun finn blese pandan sa latak, parmi footballer espagnol Pablo Mari. Finn aret enn Italien 46 an ki ti soufer bann troub psikiatrik. Selon bann lotorite, zot pe eksklir lapis teroris. Nouvel letan aster la, enn inpe niaz ki pe sorti depi les ki pe inflians letan lokal dan lanwit. Previzion pou prosenn 24 er, apre inpe onde lokalize koumansman lasware dan lwes, letan pou botan lor lansam de lil, pou ena inpe lapli ki pe atann aswar ek demin matin lor lamwatie est lil ek plato santral. Tanperatir minimal pe varye ant 16 ek 18 degre lor plato ek 20 ek 22 degre lor rezion lakot. Pou fer botan kour lamatine, pou ena bann devlopman niaz tanporer ki prevwar dan lapremidi dan lwes, sidwes ek lor plato santral avek inpe onde lokalize. Pou ena letan bo, pou ena botan ayer. Tanperatir maksimal varye ant 24 ek 26 degre lor plato ek ant 28 ek 31 degre lor litoral. Divan les nor-es 15 kilomet par er pou vinn variab pandan lanwit. Lamer pou azite odela de resif avek bann oul sidwes lord 2 met. Mare pou ot demin 3 er 1 ek 14 er 11, li pou ba 20 er 37 ek 18 er ek 8 er 24. Soley pou leve demin 5 er 30, soley pou al kouse 18 er 17. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Pas enn bonn sware, sirtou enn bon koumansman wikenn. Orevwar.